Kadang yang paling berbahaya itu bukan lontaran kalimat-kalimat kebencian ya yang diberikan oleh orang lain yang masih berupa fakta relatif yang bukan menjadi sebuah kebenaran mutlak, tapi statement atau pendapat orang lain yang sebenarnya bukan sebuah kebenaran ya, itu mampu masuk ke dalam pikiran kita, memanipulasi pikiran kita terus menerus, dan kita perang batin di dalamnya dan menjadi sebuah kebenaran dalam pikiran kita. Derita yang berat yang diterima anak manusia ya, mendapati dirinya terperangkap dalam kecamuk peperangan batin yang berkepanjangan. Kalau bukan diri kita sendiri yang menyelamatkan dan memeluk diri ini, siapa lagi? Siapa yang akan bertanggung jawab pada pikiran-pikiran kita?